Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. 2026 ning, June lai 28, lamu kap shata, sangan ta, jan lai 14 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn di shana sa wa na re. Injaw Le hte Mawlu lapran Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni Jingyang ngu na gasat poi byin nga ai re. Lai wa sai April shata htum wa daw kawn, Sagai hte Jinghpaw mung Chyarik Wanleng lam mayan, La-u mung de na n-gun laba hte htu shatut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawng hpyen hpung ni gasat poi laja lana byin nga sai rai nna, Nanhkyin hte Indaw Le kaw dap shara jahkrat nga ai Hkamaya 521 dap kata na Myen hpyen gumshem dap ni, June lai 27 ya jahpawt, hkying 1 AM kawn, num jaw kalang bai htu shatut lung wa ai majaw, Henu hte Awng Minta mare kahtawng ni hta gasat poi matut laja nga ai re. June lai 28 ya shani, Henu, Awng Minta hte Wanleng lam mayan Myen hpyen gumshem dap kawn darung bawm hte laknak kaba ni gap nga ai majaw, dai mayan na mung sha dum nta ni law law hten za hkrum nga ai lam, shawng lam lit nga ai ni tsun dan ai. 2024 kawn, Mawlu hte Indaw Le Wanleng lam mayan shara ni hta KIA hte rawt malan pawng bawng hpyen hpung ni gasat zing la ngut ai hpang, dai shara ni hpe ya na zawn kalang bai hpyen n-gun htu shatut wa ai majaw, gasat gala majan laja nga ai re lam na chye lu ai. Masum lang na KBC Muna Kyit Hkai Ningbaw Ningla sharin hpawng hte Master of Ceremonies MC sharin hpawng hpe Muse buga kaw June lai 28 ya shani kaw nna manam zup hpang nna galaw hpang nga sai re. Zuphpawng hpe June lai 28 ya shani kaw nna August 3 ya shani du hkra galaw na rai nna, dinghkrai myit lawm ai hku nna mung sa du mingbang sharin hkam la mai ai lam KBC page kaw nna ndau da ai kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga.